Yn gyntaf fydd 7 dim 8. Y mae sycher ar fy nghalon, heddiw am gael gwir fwynhau. Dyfroedd hyfryd ffynon Bethlem, dyfrodd gloiw sy'n parhau. Pe cawn hynny, mlaen i gerddwn ar fy nhaith. Ac yn y blaen, 7 dim 8. Bore da, croeso i'r oedfa boreol yma yn y Crwys. Ac fe ddechreuwn ni trwy ddarllen yn ail benod, ail lyfr y Brenhinoedd. A'r pennawd yn y Beibl yw Cymryd Elias i'r nefoedd. Pan oedd yr arglwydd ar fedr Cymryd Elias i'r nefoedd mewn corwynt, aeth Elias ac Elisais allan o Gilgal. A dywedodd Elias wrth Elisais, aros di yma, oherwydd mae'r arglwydd yn fanfon i Bethel. Dywedodd Elisais, cynwirid y bod yr arglwydd yn fyw, a thithau, ni thydawaf. Felly aethant i Bethel. Daeth y proffwydi oedd y Bethel at Elisais a dweud wrtho, a wyddos ti fod yr arglwydd am gymryd dy feistr o ddiarnat heddiw? Gwn yn iawn, meddai yntau. Tewch a sôn. Dywedodd Elias wrtho, Elisais, aros di yma, oherwydd y mae'r arglwydd yn fanfon i Jericho. Dywedodd yntau, cynwired y bod yr arglwydd yn fyw a thithau, ni thydawaf. Felly aethant i Jericho. Daeth y proffwydi oedd yn Jericho at Elisais a dywed wrtho, a wyddos ti fod yr arglwydd am gymryd y feistr o ddiarnat heddiw? Gwn yn iawn, meddai yntau. Tewch a sôn. Dywedodd Elias wrtho, aros di yma, oherwydd mae'r arglwydd anfon ni at yr Iorddonen. Dywedodd yntau, cynwired a bod yr arglwydd yn fyw a thithau, ni thydawaf. Felly, aethant dilltau, ac roedd 100 o broffwydi wedi dod ac aros gyferbyn o hwy o hirbell, tra oeddynt illtau yn sefyll ar lan yr Iorddonen.
Cymerodd Elias ei fantell, a'i rholio, a tharo'r dŵr. Amranodd y dŵr i'r ddeiti, a chroesodd y ddau ar dir sych. Wedi iddynt croesi, dywedodd Elias wrth Elisais, gofyn, beth a wnaf i ti cyn fy nghymryd oddi wrthyt? Atebodd Elisais, rodder i mi ddeiparth o ysbryd. Dywedodd Elias, gwnaethos gais anodd. Os gweli fi yn cael fy nghymryd oddi wrthyt, fe gai hyn, os na weli, ni chai. A fel roeddent yn mynd, dan siarad, dyma gerbyd tanlled, a mairch tanlled yn ei gwahanu illdau, ac Elias yn esgyn mewn corwynt i'r nef, ac oedd Elias yn syllu ac yn gweiddi, fy nhad, cerbyd am archogion Israel. Ni welodd ef wedyn, a chydiodd yn ei wisg ar rhwygon ddau. Yna cododd fantell Elias, oedd wedi syrthio oddi arno, a dychwelodd a sefyll ar lan yr Iorddonen. Cymerodd y fantell a syrthiodd oddi ar Elias, a tharo'r dŵr a dweud, ple mae'r arglwydd? Dyw Elias. Trawodd ynta'r dŵr, ac fe amranodd i'r ddeiti, a chroesodd Elisais. Pan welodd y proffwydi oedd ar yr ochr draw yn Jericho, dywedasant, disgynnodd ysbryd Elias ar Elisais, ac aethant i'w gyfarfod ac am gymryd hyd lawr iddo. Ac aethant i'r gyfarfod ac am grymu hyd lawr iddo. A dweud, y mae gan dyweision 100 o ddynion cryfion. Gad iddynt fynd i chwilio am dyfeistir rhag ofn bod ysbryd yr arglwydd ar ôl i gipio i fyny wedi ei fwrw ar un o'r mynyddoedd, na i ryw gwm. Dywedodd, pidiwch ag anfon, ond buont yn dar nes bod cywilydd arno. A dywedodd, anfonwch, wedi iddynt anfon 100 o ddynion, buont yn chwilio am drydiau, ond heb i gael. Arhosodd Elisais yn Jericho, nes iddynt ddychwelyd. Yna dywedodd wrthynt, ond i dywedais wrthoch chi am bidio mynd. A dyma diwedd hanes Elias ac Elisais a'r esgyniad cyntaf yn y Beibl. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth daimlo dwyfol loes, a'i elgrwydd fel mynyddoedd byd, dwi'n ganu wrth y groes. Wedi ymlaen i'r pedwaredd adnod, esgyn a wnaeth i entrych nef, i eiriol dros y gwan. Fe signau'r fenau dynau'n lan i'w fynwes yn y man ac yn y blaen.
dangos ydy'r organydd wedi dewis y tôn cwmnedd yn lle y tu ddewis sydd fel arferol y dyddiau yma. Just amod i yn dod o gwmnedd, ond na fe, mi'n falch iawn i glywed yr hen dôn unwaith eto. Diolch iddo fe. A cyn mynd i weddio, fe ddarllenau yr ail ddarlleniad sydd yn actor apostolion. Ac mae'n ddiddorol iawn. Dim ond yn actor apostolion eich chi'n cael cofnod llawn o rhywbeth bwysig, sef yr esgyniad neu'r dyrchafael. Dyw Matthew a Mark ddim yn sôn dim byd amdano fe. A mae Ioan yn sôn amdano fe. A dweud y gwir, mae'n rhoi rhyw 3 pennod iddo fe i gyd, ond mae'r penodau yna i gyd yn rhagweld yr esgyniad a ddim yn cofnodi yr esgyniad. Mae Iesu Grist yn rybyddio i ddilynwyr fod yn mynd i farw, ond fe fydd yn cael ei ddyrchafael i'r nefoedd. A fel mae'n dweud, mae yna 3 phenod sy'n cynnwys cyfeiriadau at y dyrchafael yn Ioan, sef y 12 bennod, a wedyn ni darn hir iawn yn yr 11 bennod ar 10 ar ail bennod ar 10. Dwi ddim yn mynd i ddarllen nhw i gyd i chi. Byddwch chi mas bo hanner wedi 12 fewn i wneud hynny, ond os ewch chi gatre, byddwn ni'n awgrymu bod chi'n mynd ati i ddarllen y cyfnod yna, y penod yna, achos fe fyddwch chi'n cael mwy o sylw sy'n cael ei roi gan Ioan i'r esgyniad. Ond eto, wedi rhybyddio fod yn dod, fel gyda'r geni, dyw Ioan ddim yn cofnodi unrhyw fanylion ynglyn naill ai'r geni na'r esgyniad, sydd yn ddiddorol ac yn dangos pam mae'r 3 efengyl arall yn cael ei alw yn synopteg, gweld yr un peth, a Ioan ddim yn synopteg. Mae'n gweld rhywbeth gwahanol. Ond mae'n dod â bendithion i ni trwy hynny. A felly nawr fe droiau at actor apostolion, fel ych chi'n gwybod, enw arall ar actor apostolion fydda ail hanner efengyl Luc. Achos fel mae'n dechrau yn y geiriau cyntaf, mae Luc yn dweud fod ei efengyl y llyfr cyntaf, a hwn yw'r ail lyfr. Ond a fi ymlaen o'r adnod 1 i adnod 6 o dan y pennod yn y Beibl y Cymraeg newydd, esgyniad Iesu. A fel hyn mae'n mynd. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe yfynasant iddo. Arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel? Dywedai yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau, a mae'r tad wedi gosod yr rhain o fewn i awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yr holl Judea a Samaria, a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn, a chwytha'n edrych, fe ddyrchafwyd, a chipiodd cwm o lef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef, ac yntau'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. A meddai'r rhain, wir Galilea, paham ar ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef. A'r Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, bydd yn dod yn yr un modd, ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. So, hanes yr esgyniad a hefyd rhagweld yr ail ddyfodiad. A dyna'r cofnod i gyd yn actor apostolion. Diolch yn i Dduw am ei air. Ac nawr, gan ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd, rydyn dod ger dyfron i dyfoli ac i dy wasanaethu. Bendithiau'n hoedfa a chaniatau i ni dyfoli mewn gwirionedd a mewn ysbryd. Arglwydd, maddau ni ein holl camweddau a'n ffaileddau ac ti yn unig sy'n gallu maddau ni, yn ein gofyn yn dair am dy fyddaiant o'n holl bechodau
a ddim yn ymwybodol iawn taw pechaduriaid i ni, a dim ond ti sy'n gallu ein cyfiawnhau. A felly byddiwn gofyn i ti wrth osod ras am dy fyddaiant. Arglwydd yr ydym yn meddwl am eraill yn ein gweddiau. Mae'r byd yn gythryblus iawn. A ni yn Ewrop yn dioddef am y tro cyntaf ers sawl blwyddyn cael ryfel yn cyfandir ni. O arglwydd, o dan fygythiad hyd yn oed, y ryfel niwclear o gyfeiriad Rwsia, arglwydd cryfhanu i wynebu yr holl anawsterau a caniatau i ni barhau i fod yn ffyddlon i Wcrain, a bendithio pobl Wcrain sy'n dioddef mor enbyd ar hyn o bryd. Ond nid yn Ewrop yn unig y mae trafferthion, rydym yn meddwl am yr holl lefydd eraill yn y byd ble mae pethau ofnadwy yn digwydd. Gofynwn i ti ymgeledd a hwy a helpu ni i roi cymorth iddyn nhw. O arglwydd rydym yn meddwl am yn gwlad yn hunan a rydym yn gweld fel mae dy achos di yn mynd yn wan. Gofynnwn i ti am anfon nerth newydd i ni, fel yn bod ni yn gallu bod yn rai sydd yn gweithio mwyn lledaenu dy deyrnas ac mwyn i adfywio yma yng Nghymru. Cymru sydd wedi bod yn Gristnogol ers bron 2,000 o flynyddoedd, ond yn nawr yn gweld cyfnod o drai. O arglwydd, helpa ni i fyw trwy'r trai, a helpa ni i aros yn ffyddlon, a helpa ni trwy ein tystiolaeth i drio denu pobl yn ôl i ti. Gofynnwn ni hyn fel pob peth arall yn enw ac yn haeddiant yn arglwydd Iesu Grist. Yr hwn y dysgodd i ni pan yn weddio fel yn yr ein tad. Sa'n tairi'r dy enw, diled yr eirnas, neled dy wyllus, felly ar y ddaiar, hefyd. Dyrwy ni heddiw ein barab aidyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddaiwn unau i'n dyledion. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canesaiddodd ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gofoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, yr emyn nesaf yw emyn 383, sydd hefyd yn emyn sydd yn sôn am y dyrchafael. Emyn emrys. Iesu dyrchafedig, gaedwad bendigedig, mawl a therys di. Arglwydd llawn tosteri, edrych ar ein gweddi, Iesu cymorth ni. Trigar ha o arglwydd da, rho fyddaiant rhod y dangnefedd, dwg ni i thorfoledd. Ac yn y blaen.
Nawr, dwi yn gwybod yn bod ni'n bell, wel, ddim bell, ond mis ar ôl gwyl yr ysgyniad, ond am nad ydyn ni wedi cael dim sylw yn cael ei roi i'r ysgyniad, wi wedi dewis yr ysgyniad fel testyn i mynegeth i'r bore yma, ac o'n i'n meddwl am hyn cyn i mi glywed bregaeth William sy'n diwetha, oedd yn sôn am y ffaith nad ydyn ni bellach yn dathlu'r Silgwyn fel yr oeddwn. A mae hynny yn berffaith wir. Wy'n cofio yn blentyn yn Sgiwen, oedd gwyl y Pentecost yn rhywbeth mawr i bawb, oedolion a phlant. Ar y Sul, ar ôl oedwa'r hwyr, oedd pob eglwys yn Sgiwen, ac yn Sgiwen oedd yna 2 ar 15 o wahanol achosion, ond nhw i gyd yn mynd, eglwyswyr, angydffurfwyr, apostolics a phawb, ac yn cerdded trwy'r pentre, a rhai yn mynd 2 filltir lawr o'r penna y pentre i gyfeiriad Abertawe, reit lawr i abati mynachlog Nedd, sydd bron y bod yn dre Castell Nedd ei hunan. Ac yn llong yr hen abati, roeddwn ni'n cael gwasanaeth ecwmenaidd. A wedyn ni, ar y llun, oedd cyfnod y plant, tro y plant. A oedd y plant yn mwynhau mabwl gampau yn y parc, a oedd pob ysgol Sul yn cymryd rhan ac yn cael gwahanol ras, bob math o beth, a wedyn ni wrth gwrs te mawr i ddathlu y Silgwyn. Ond mae hynny i gyd wedi mynd. Wy'n gwybod erbyn hyn fy mod i'n hen, wy dros yn 80 fel chi'n gwybod, ond mae'n od bod dyn fel fi wedi gweld cymaint o newid yn y cyfnod ni. Ond o ran yr ysgyniad, dyw hynny ddim eriod wedi cael ei ddathlu yn ymrofiad i. Wy'n cofio pan o'n i'n neud paratoi at dod yn aelod. Mi ddim yn gwybod cweit pam gododd ond oedd William Lloyd Jones, y gweinidog, wedi sôn am yr ysgyniad. Wedi ti, well, Mr Jones, ni byth yn cael oedfa yr ysgyniad, a wedi dweud, wel na, wedi dweud, mae'n byd wir. Does dim cymaint o hynny o sylw yn cael ei roi. Ond dwi'n trio bob nos Iau pan mae'n gwyl yr ysgyniad, bod yna gyfeiriad yn y seiat at y ffaith i fod yn dydd Iau yr ysgyniad. So oedd yn ei ffordd ei hunan yn cadw y gwyl yr ysgyniad. Ac pan ydych chi'n edrych ar gwyliau mawr yr eglwys, wel, mae yna 4 a dweud y gwir. Mae'r Nadolig, wrth gwrs, a Nadolig, mewn ffordd yw'r disgyniad. Iesu Grist yn dod lawr i'r ddaear atom ni. A ni yn dathlu hwnna, yn iawn. A wedyn ni, chi'n cael deoddefant yr Iesu, ac wrth gwrs mae'r gwyl, a dweud y gwir, yn mynd dros y penwythnos, mae'n mynd dros wythnos, o Sul y Blodau ymlaen i Sul y Pasg, ac yn y dydd Gwener, wrth gwrs, ni'n cael y groglith. Mae hwn yn cael ei ddathlu. Ond y gwyl nesaf dylwn ni fod yn ddathlu yw'r un sy'n dod 20 diwrnod ar ôl Sul y Pasg, a mae hynny wrth gwrs yn syrthio ar ddydd Iau. A yn gyhoeddus, dyn ni ddim yn gwneud dim sylw i hwnna. Os ydych chi'n edrych yn y ddyddiaduron, os ydych dyddiadur fel yr un sydd fi, mae'n dweud am yr holl gwyliau cyhoeddus sydd yn Ewrop, fel ydych chi ddim yn troi lan a ffindo bod y banciau ar gau, edrych hynny ddim yn gymaint o drafferth nawr, gyda tyllen y wal, ond wy'n cofio, mwy nag unwaith, cael y nal mas heb arian yn Ffrainc, a'r gwyl sy'n hollol ddiarth i ni, a sydd ddim yn feiblaeth y beth, sef Assomption yn Ffrangeg, gwyl Mair yn mynd i'r nefoedd. Ac yn yr Eidal, mae'n fwyddoniol byth achos maen nhw'n galw fe yn gwyl Augustus, Ferragosto, achos mae'n debyg oedd yna wyl paganaidd ar y cyfnod, a gas ei fabwysiadu at fair. A fe ddath hwn yn erthygl ffydd gan y bybyddion, mor hwyr a 1950
Yr un oedd yn gyfrifol oedd y pab Pius y 12. Ond na fe. Ond os ych chi'n edrych yn eich dyddiadur, fe welwch chi fod bron pob wlad yn Norllewin Ewrop, ac eithrio i Brydain ac Iwerddon, yn dathlu yr ysgyniad trwy cael gwyl cyhoeddus. Fod hynny yn golygu bod nhw'n cael 3 wyl gyhoeddus mewn 1 mis, fel arfer mae'n syrthio mis Mai. Felly maen nhw'n cael Mai y gweithwyr ar y dechrau, cyntaf o Fai. Wedyn maen nhw'n cael gwyl yr ysgyniad, a mewn 10 diwrnod maen nhw'n cael y Silgwyn. I gyd yn wyliau cyhoeddus. Ond ni ddim eriod am ni wedi cael gwyl cyhoeddus ar gyfer y ysgyniad. Ond mae'n debyg bod yr esgylistod o'r esgyniad yn rhywbeth sy'n gymharol gyffredin ymysg llawer iawn o enwadau Protestannaidd. Yn Gymraeg, mae yna 2 air amdano fe, sef gwyl yr ysgyniad a hefyd gwyl y dyrchafael. Fel welwch chi yn yr emyn ni wedi canu. Mae Pant y Celyn yn sôn am yr esgyrnaeth i'r nef, ond mae Emrys yn dweud Iesu dyrchafedig. Wrth gwrs mae dyrchafedig yn air sydd yn dod o'r gair dyrchafael. A fel mae'n dweud, mae'n syrthio 20 diwrnod ar ôl Sul y Pasg, ond yn anffodus mae hynny yn meddwl bod yn ddydd Iau, a dydd Iau ddim yn amser gyfleus i gael gwyliau cyhoeddus. Yn Ffrainc, mae'n dod dros y peth, maen nhw'n cael gwyl cyhoeddus ar ddydd Iau, a wedyn ni, os gwelwch fod yn dda, maen nhw'n neud beth maen nhw'n galw yn faire la pont, gwneud y bont. A hynny yw, cymryd nid yn unig y dydd Iau, ond hefyd y dydd Gwener, dydd Sadwrn a dydd Sul. So maen nhw'n cael amser reit dda. A yn dilyn hwnnw, wrth gwrs, gyda gwyl arall, y Sul nesaf, sef y Silgwyn. Dwi ddim yn gwybod beth os nhw'n cweit mor having ar Almaen, ond yn sicr dyna beth maen nhw'n gwneud yn Ffrainc. Ond dwi ddim yn rhywbeth ond yn bod yr pabyddion. Mae'r Eglwys Lwtheraidd hefyd yn ei ddathlu fe, ac ar y Swister mae'r Eglwysi Calfinaidd myna, achos mae'n wyl gyhoeddus yn y Swister hefyd, sydd wrth gwrs y hanner yn bebyddol a'r hanner yn Galfinaidd. Mae Credo'r Apostolion yn cynnwys cyfeirio at yr esgyniad a hefyd Credo'r Nicaea. Pan ych chi'n mynd at yn cyffes fer ni, ac wrth gwrs lluniodd John Elias y cyffes fer, oedd e'n uchel Galfinydd, ond oedd e ddim yn credu bod eisiau cynnwys unrhyw gyfeiriad at yr ysgyniad yn ei gyffes sydd, wy'n credu, yn rhyw golled. Achos wy'n credu bod yr ysgyniad yn llawn mor bwysig ar Nadolig. Achos, fel wedys i yn y Nadolig, chi'n cael Iesu Grist yn disgyn o'r nef, a yn yr ysgyniad, chi'n cael Iesu Grist yn fynd yn ôl i'w le yn y nef. So mae'n amlwg i bod yr un mor bwysig ar Nadolig. Mae Karl Barth, er enghraifft, yn dweud am yr ysgyniad, mae conquest marwolaeth a dyrchafiad bywyd yn ddigwyddiad pwysig yn hanes Iesu Grist, pen yr eglwys. Mae ei ddyrchafiad yn hanes fel y mae popeth arall o'i fywyd yn hanes. A'i diwynydd arall ymlaen i ychwanegu. Rhaid i ni ddeall y datganiad bod Iesu Grist wedi ei gymryd i fyny o'r ddeiar i'r nefoedd, o flaen llygad y disgyblion, fel y fe actau yn egluro. Felly wedi clywed gair yr actau, gallwn fynd yn ddyfnach i bwysigrwydd y pherthnasedd
i'n bywyd yn ffydd. A mae dymunydd arall yn dweud, mae'r dyrchafael yn rhan pwysig o hanes y waredigaeth. Os ydym yn cywasgu'r esgyniad i mewn i'r atgyfodiad, fel mae llawer o'r ymynau, achos os yw'n gwasgu esgyniad ar atgyfodiad, rydyn yn colli arwyddocâd a bendithion sy'n tarddu o'r ffaith bod Iesu wedi cymryd i'r nefoedd. Dwi ddim yn ddigon i ddathlu ar arglwydd atgyfodedig ar un sul yn y flwyddyn, a wedyn anghofio beth sy'n dilyn. Mae'r esgyniad yn holl bwysig ac yn newid yn bywyd ar y ddeiar a hefyd bywyd trygwyddol i ni fel credinwyr. Mae o leiaf 5 ffordd, a peidiwch y becso, yn gwybod 3 ffen sy'n arferol, ond bydd y 5 pen ddim yn rhy hir. Mae o leiaf 5 ffordd yma dyrchafiad yn llesol i ni. A mae'n sefydlu Iesu fel brenin nef uwchben pwerau eraill ym mhob oes. A fel wedys i, yn yr Efengylau, dim ond Ioan sy'n cyfeirio at yr esgyniad, a wedyn chi'n cael Luc yn cyfeirio ato fe yn yr ail rhan o'i Efengyl ef. Ond pwy sydd yn poeni yn fawr am yr dyrchafael yw Paul yn yr Effesiaid. Enghraifft, yn y bennod gyntaf o'r Effesiaid, dyma beth mae fe'n dweud. Y grymuster hwnnw a gyflawnwyd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y maerw a'i osod i eistedd ar ddehailaw y nefoedd. Ac wrth gwrs, eistedd ar ddehailaw y nefoedd yw yr esgyniad. Sori, fi wedi colli'n lle nawr. Yn y nefoedd, yn feistr ar bob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth. A phob teitl a gair, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Felly mae'r dyrchafael yn cofnodi dechrau teyrnasiad Iesu Grist. A mae Paul yn dod nôl at y pwnc yn yr ail bennod, yn adnod 7, ac yn dweud, yng Nghrist Iesu, fe cyfododd gydag ef a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefoedd, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n ddod, gyfoeth difesur a'i ras trwy eiriondeb i ni yng Nghrist Iesu. Felly, mae cael Iesu yn frenin a'n meddwl yn bod ni yn ddeiliad iddo fe yn y nef ac yn rhannu o'i ogoniant. A wrth gwrs, mae'r eglwys Roeg yn hoff iawn o'r esgyniad, ac yn ei eglwysu nhw, reit amlwg chi'n cael, mae'r eglwysu fel arfer yn cynnwys dwm, a fel yr hanner o'r dwm chi'n gallu gweld o'r llong yn ef, fyddwch chi'n cael fel arfer llun o Iesu Grist pantocrator. A beth yw cyfieithiad pantocrator yn Beibl ni yw hollolluog. So chi'n clywed yn Paul am Crist hollolluog, nid just y tad hollolluog. A wrth gwrs, fynd yn hollolluog yw Iesu Grist pan mae'n cael dyrchafiad. Ac yr un peth cyntaf yw fod yn brenin nef. A'r ail beth yw, mae'n rhoi ni fynediad i orsedd Duw a derbyn trigaredd a gras. A mae Paul yn sôn am hwnnw, eto, tro yma, ddim yn yr Effesiaid, ond yn yr Hebreaid. Reit ar ddiwedd a bedwaredd a benod o Hebreaid, o dan y pennawd Iesu ar alchoffeiriad mawr, ac yn y bedwaredd adnod ar 10, ni'n cael, gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nef, a dyna'r cyfeiriad at yr esgyniad, mynd drwy'r nefoedd, sef Iesu mab Duw, gadewch i lynu wrth yn cyffes. A bellach ymlaen mae'n dweud,
Felly gadewch i ni nesau mewn hyder a dorsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Gan drydydd, mae'r esgynydd, trwy'r esgyniad, a mae darparu aeriolwr i ni yn y nef, sydd â phresenoldeb di-ddiwedd. Ac am cyfeiriad Beiblaidd yn hwnna, ni'n mynd nôl i Efengyl Ioan. A fydde allan tipyn bach o y benod 14. A'r adnodau 16 i 17. Ac fe ofynodd fynnau i'm tad, ac fe rydd i chwi aeriolwr. Arall i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd a'i dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld ef, ac yn ei adnabod ef. Ond yr ydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi y mae'n aros ac ynddoch chi y bydd. Felly mae'r dyrchafael yn angenrheidiol i fynd o flaen ddisgyniad yr ysbryd glân. A wedyn ni, mae dyrchafiad yn rhoi i ni ffrwythau buddugoliaeth Iesu, sef arweinyddion a doniau ysbrydol i ni'n hunan. A wedyn ni'n mynd yn ôl eto i Effesiaid 4, a fe allan ar darn cyfan sydd yn sôn am hyn. Wedi darllen penod 7, a mi ymlaen ar 8. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd yma i Duw wedi drefnu ar ein cyfer o'r dechrau. A wedyn ni yn 5, mae'r dyrchafael yn sicrhau bod ni yn dymuno am ei ail ddyfodiad. Wel, wrth gwrs, yn yr eglwys fore, maen nhw'n meddwl bod yr ail ddyfodiad yn dod unrhyw funud. Ni wedi gorfod dysgu dipyn o ymunedd ynglyn â hwn. Ac pan ych chi'n darllen y penodau wedi awgrymu i chi ddarllen yn Ioan, byddwch chi'n gweld sut mae'r disgyblion yn arswydo rhagweld diflaniad yr Iesu. A felly, oedd yn bwysig bod nhw'n gwybod fod yn mynd i gael ei ddyrchafu, a hefyd fod yn dod yn ôl. So, mae'r esgyniad yn creu deheuad am ail ddyfodiad Iesu. Mae'n atgoffa ni fod teyrnasedd ef wedi dechrau yn barod, ond eto ddim cweit wedi cyrraedd. Pryd bydd Iesu yn disgyn yn y ffordd yna ath e esgyn, bydd y cyfnodau gwael drosodd am fyth, a bydd y tywyllwch yn codi, a bob peth trist yn y diwedd yn dod yn anghywir. Felly, ar wyl y dyrchafel, fe dylwn ni fod yn cofio sut mae'r groeshoeliad, yr atgyfodiad, a'r dyrchafel o'n arglwydd Iesu Grist wedi newid cwrs cyfan yn bywyd, wedi newid yn byd i gyd. A mae'n bwysig yn bod ni yn dathlu bod Iesu yn tarnasu o'r nefoedd fel yr un frenin iawn. A fe ddylwn ni wedyn ni mynd ymlaen i
fod yn hapus bod yr ysbryd glân gyda ni fel yr aeriolwr parhaol. A felly, gad i ni aros yn ddiwyd am ei ail ddyfodiad ac yn y cyfamser rhannu yr efengil hyd nes y ddaw. A diolch i'w enw fe am yr holl syniadau hyn. Ac yn awr fe drôn at yr emyn diwetha, sef 558, sydd hefyd yn emyn yn sôn am yr ysgyniad. Ac ar y dôn, Yorkshire. A mae un o'n emynau elfed. Pan fi yn chwilio am emynau gysylltiedig ar dyrchafael, synes i cymaint o emynau sydd gan Williams, a hefyd cymaint o emynau sydd gan Elfed. A mae hwn yn emyn Elfed. Cyd lawen hawn cyfododd Crist o'i fedd, ac ar yn deiar torodd gwawr o hedd. I'r lan y daeth, a ni all farw mwy, mae heddiw'n harddach am ei farwol glwy. Mae armar woldeb yn ei wyneb ef, ac an ni law o dirdod uchar nef, ac yn y blaen. adrodd y bendith apostolaidd, gras ein harbwl Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddwch gyda ni o'r nawr hon hyd byth. Amen.